Mũsyaĩĩsya wa Tinda Ata nĩ wa kyumwa wa matukũ 11 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2022. Nĩ na wĩkwatyo ala maendie ũthaithinĩ nĩweethĩwa na ũthaithi wa kwaĩla, na ala angĩ nĩtwaethĩwa na mũthenya mũseo. Nĩ saa ĩseo yavika ngwenda kũũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũkwata ũeni tũtambany'e ĩmwe yu kuma yu nginya mũthya ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda eĩthĩwa aitwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ngavana wa Masaku Wavinya Ndeti na Mutula Kilonzo wa Makueni kũweta nĩmeũthũkũmana na Ruto. Amwe ma atongoi ma Wiper kũweta kana Kalonzo Musyoka nĩ mũteti wa ũsyaĩĩsya mĩthenyanĩ yũkĩte. Ĩtina wa Ruto kũwetwa mũsumbĩ mũsakũe, ũnĩ wa atongoi ma Azimio ũilyĩ ata nĩ kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na mawalany'o ma kwĩthĩwa kĩthitũ kwa Ruto na Gachagua kũendeea kĩwanzanĩ kya Kasarani. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathana kũmatongoethya ovisinĩ atongoi alũsani ala methĩĩtwe maikwatĩanĩa kwa kũya kana kũng'ea ndawa sivitalĩnĩ na kũĩvĩthya awau ndĩvi sya nzeve. Ĩngĩ, Wavinya nĩwenda atongoi kuma kauntinĩ mũtũi ya Makueni na Kitui ala manasembie na ngalĩ sya kaunti, aiweta kana ndetia ĩvia ona yĩmwe ĩũlũ wa yĩngĩ nthĩnĩ wa kĩthito kya kũveta alũsani asu ala mena malĩ ya kaunti ya Masaku. Ĩngĩ, Wavinya kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathana kana nũkũthũkũma vamwe na mũsumbĩ mũsakũe va Kenya, Doctor William Ruto, vala wakũlya Ruto kũkwatĩanĩa na atongoi kuma ngalĩko syelĩ nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma ũthũkũmi. Daniel Mwongela nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Kanisanĩ wa AIC Bomanĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwathingĩlĩla kana nũkũthũkũma kwa vakuvĩ na mũsumbĩ mũsakũe nĩ kana kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmauma silikalĩnĩ ya katĩ nginya kwa ene nthĩ ma kaunti ĩno ya Masaku. Mbaitũ nĩmũnewie kesi ĩla ĩnaĩ kotinĩ, na kesi ĩsu, koti nĩnamũie Mheshimiwa Ruto nĩwe president wa Kenya, na atongoi maitũ ma Azimio nĩmanetĩkĩlile ũtuo wa kya wa koti, nĩmanetĩkĩlile ũtuo wa koti. Kwoou kĩla ngwasya, resources ila Mheshimiwa Ruto wĩ nasyo nĩ sya serikali ya Kenya, na e na 85% ya resources isu. Na ithyĩ ta serikali ya Masaku twaisye nĩtũũthũkũma nake nĩ kenda tũ tap into 85% budget ya Kenya ĩla wĩmĩthaw'a nayo, wĩthĩe syĩndũ isu no takwata kũũ nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Nũndũ e president wa Kenya, nĩ lasima aany'e malĩ ĩsu nesa, wĩthĩe kĩla kaunti nĩyeeka ata, nĩyakwata. Kwoou ithyĩ, o ũndũ atongoi maitũ manetĩkĩlile, nĩwe president wa Kenya, o naitũ nĩtwĩtĩkĩlile nĩwe president wa Kenya. Kwoou syĩndũ ila syonthe waĩle kũete Masaku, nĩaete Masaku atetheesye andũ maitũ. Ĩngĩ, Wavinya ndenda mũsumbĩ mũsakũe vaa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, athũkũme vamwe na atongoi onthe na kũmatũngĩa vamwe, ate kũĩsya mĩsingi na mĩũngamo yoo ya kĩsiasa, nĩ kenda nthĩ ya Kenya yĩendee na ũkwatĩanĩa vamwe na kũkwata maendeeo na kũendeea na kwĩthĩwa na mũuo. Kũlya Mheshimiwa Ruto, yu nũtw'ĩkie, nũũ ũkũtw'ĩka president wa Kenya, akwatanie atongoi onthe ma Kenya, amakwatanie onthe, ala manaemũkũnĩa na ala matanaemũkũnĩa. Mwasisya namba ila inakũniwe, namba ila inaĩ vo sya siasa, andũ aa manaĩ vakuvĩ mũno, na twasisye nthĩ nĩ mbaanĩku. Kwoou e na wĩa mwingĩ wa ũtũngĩĩa nthĩ ĩno vamwe andũ maitũ mathũkũme me kĩndũ kĩmwe. Ĩngĩ kũkũnĩa maũndũ meũkonia ĩseso ya ũkunĩkĩli wa ngalĩ yĩla wĩthĩĩtwe aendee na ũtwaĩĩsya, Wavinya nĩwendaa athũkũmi ma kaunti ĩno ya Masakũ ala manathũkũmaa silikalĩnĩ ĩla ĩnaĩ vo ndaelesya kana nĩmaendee na ũsyĩmana na amwe moo ala meũweta kana methĩĩtwe maitũmĩa ngalĩ isu ũndũ vataĩlĩte, vala yu ũkũweta kana ala mekwĩthĩwa na makosa asu nĩmekwosewa matambya ma kĩ-mĩao nũndũ wa kũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ wa Masakũ ũndũ vataĩlĩte. County audit, kũsisya ũvoo wa ngalĩ, nĩtũnonie na ve ngalĩ mbingĩ itevo itanatũngwa. Nĩenda ũkũlya mũthũkũmi w'onthe, ona ve imwe ngwĩw'a syĩ Makũenĩ. Nĩkũlya athũkũmi onthe ala manathũkũmaa nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, na imwe ngwĩw'a syĩ Kitui, ala onthe mena ngalĩ sya kaunti ya Masakũ nĩmatũnge vava nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Na ũmwe ũla wĩ nasyo, ona ndanathũkũmaa serikali ĩno, athũkũmaa tamu ĩla ya mbee, na atoloka na pickup ya kaunti ya Masakũ. Kwoou nĩmũtavya kwa ndaĩa atũnge pickup ĩsu ĩtanaatĩĩwa, na ti ũsu e weka, na ingĩ. Kwoou anybody wĩna resources sya Machakos County nitũngwe, nũndũ twaũkwata tĩyĩngw'a tĩitheka. Maũndũnĩ meũkonĩa ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaelesya kana nũkwĩtha ndatong'oethya ovisinĩ alũsani ala methĩĩtwe maithoosya ndawa na ĩngĩ kũtũmĩa malĩ ya sivitalĩ kwĩmanthĩa ilovia kwa kũkenga awau na kũmetya mbesa nĩ kenda mavikĩe ũvutĩwa kuma sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5. Kĩla kĩngĩ nĩ masivitalĩ, nĩw'a ve andũ kembwa bill nĩ ya 30, ũyĩa patient nĩaĩve 10,000, na mũndũ ũla wĩ wodinĩ, na ũla wa kashia, na ũla wĩ ngeitinĩ, mũikwatĩanĩa patient ũsu aivĩta. Patient ma Masakũ nĩkwĩa kembwa ndwĩ na mbesa sya kũĩva, ndũkanenge mũndũ mbesa, enda ũnengwe waiver, enda ũnengwe waiver. Kembwa wĩ na 10,000, ũkwĩw'a ũyĩva na bill yaku ya sivitalĩ nĩ 30, enda wasye nĩ na 10,000 sya kũĩva, isu ingĩ ndina kyaũ, ndinasyo, wĩve vala syaĩle kũĩvwa, na ũinengwa waiver ya kyaũ, ya 20,000, vandũ va ũnenga mũndũ mbesa sya kaunti ekĩe mũvukonĩ. Tupate kufanikiwa. Mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya avanĩĩwe kũavĩthw'a kyumwanĩ tũendete. Yu ngavana wa kaunti ya Masakũ easya ve na vata wa ngwatanĩo katĩ wa atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio na ala ma Kenya Kwanza. Daniel Mwongela, Ũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa AIC Bomanĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. O kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwendekethya ndongoi sya Ũkamba ithũkũme na silikalĩ ĩla yũkĩte ya William Ruto nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate maendeeo. Mutula nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa aithũkũma na Ruto nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa kaunti ya Makueni. Ũu wĩũka ĩtina wa ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kwĩthĩwa awetie ndeto o ta ii. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko sub-kauntinĩ ya Mbooni, na vala ũneeni wa ngavana ũkwonany'a sanzũ kana ona kũtw'ĩka anaĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio, nĩwetĩkĩlile ũsumbĩ wa Doctor William Samoei Ruto, na yu kĩla wene nĩ kũthũkũmana na silikalĩ ũla mũnene. Nyie neeie Maanzo makavalũke ĩkoani ũũ. Namwĩie nũũvalũka. Mataendete koti. Namwĩa, mwĩao ũla twaseũvisye nĩmũnakomie kĩlasinĩ. Yu emba mũndũ ũla ũnatũũngamĩe nũnaumie e kyamanĩ athi kũndũ kũngĩ, tũnesaa ũsinda yĩkwani ata? Eh? Emba tũinaĩ na agents, tũnesaa ũsinda ĩkwani ata? Twĩnakũniwe kya ũlũ na kya nthĩ twene. Na nyie nĩnaisye, tũneeie mbaĩ ĩno twĩmatwaa silikalĩ. Tiw'o? Tũnameie tũyĩkala mang'alatanĩ myaka ĩngĩ. Kwĩanana na ngavana wa kelĩ wa kaunti ya Makueni, nĩ kana mĩradi mĩnene vaa Ũkambanĩ, na mũno mũno kuma vaa Makueni ta Thwake na Konza, mbaĩ ĩno nĩkũlũka ndongoi ite na ngwatanĩo na silikalĩ ũla wĩ vo. Kwĩkya mavia. Tiai wĩ ũsu Babu na Kajwang' meke. Thwake ndĩna mbesa. Konza ndĩna mbesa. Nũndũ nĩtũsindiwe twene. Embwa, ona embwa tũyĩiwe, tũyĩiwe twene. Ko manaoyaa ũtukũ na manaoyaa mũthenya. Tũyĩvange ũndũ tũkwĩka. Mutula o ĩngĩ nĩwaweta kana yu Kenya Kwanza yĩna vinya nginya mbunge ya Senate, na vala ũneeni wake walũlw'a ũkwonany'a kana vena vinya ngalĩko ya ũlei kũkwata maendeeo kuma vala ve silikalĩ ũla mũnene. Vai spika waanyuvwa na kula mbingĩ savalĩ ũũ. Nĩnaĩ whip. Andũ aa makekaa kĩla menda. Tũnindĩa kula 24 kũvĩtũkĩthya kĩndũ. Yu ĩmwe manaĩ na 46. Kavindanĩ kau nake Seneta Maanzo akĩathana kũmũtw'ĩka ngavana, nĩwaweta kana mo ta Azimio nĩmananengie ndaĩa ũtwi wa koti, o na kũtw'ĩka mainaĩtĩkĩla nayo. Nakwa yu nĩngũmũtw'ĩkĩa mwana ũũ wenyu wĩtawa Mutula ngavana. Wĩthĩe ndathingithangw'a nĩmũkwenda nĩmũtw'ĩke. Wĩthĩe nĩwekalĩla kĩvĩla nesa, athũkũme andũ ma Makueni. Nũndũ wĩa mũnene wa seneta nĩ kumya mbesa Ilovi. Tulienda kwa kura, tukaenda vile ilienda, tukaenda kotini, nilikuwa mmoja wa mawakili. Hatujakubaliana na majaji, isipokuwa tunaheshimu uamuzi wao. Nĩwaweta kana nũkwĩtha ndasukumĩa kĩnandũ kya CDF kĩikavetangwe, akĩmĩkũlya silikalĩ ĩmanthe ũndũ nĩkwĩka kũtũngĩĩa kana kũĩkĩĩthya kana CDF yĩinavetangwa. Mambo ya CDF, ijapokuwa naheshimu kazi ya majaji, sitakubaliana nao. Kwa hiyo, hata wao wanaishi Kenya na wanajua hakuna kitu ingine imefanya kazi kama CDF. Kwa hivyo, Mheshimiwa Kivasu, tutasaidiana sana CDF iendelee, hata kama ni kwa njia ingine. Maanake bila CDF, Kenya ingekuwa mbali sana. Maanzo ĩngĩ nĩwathana ta mbaĩ kana ndongoi sya mbaĩ nĩmeũsyoka thome na kũsisya ũndũ mbaĩ nĩũtetheka. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kaunti ya Makueni. Atongoi ma Wiper kuma kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ Woman Rep wa Kitui Irene Kasalu, mũyũmbe wa Mwingi Central Gideon Mũliungi nĩmaweta kana Kalonzo Musyoka nĩwe yu mũteti ũla mũnene waĩle ũsyaĩw'a mĩthenyanĩ yũkĩte kĩ maũndũnĩ ma ũteti. Maineena kana maneena kĩsionĩ kya Kĩseveni, Kitui nĩmaweta kana kyama kya Wiper nĩkyo kya katatũ vaa Kenya kĩ nguma, mayongela kana nĩmeyũmbanĩtye kwĩthĩwa me ngalĩkonĩ ya ũlei ya silikalĩ ĩla yũkĩte. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ndongoi sya kĩama kya Wiper no siendee na kũmũkathĩa mũtongoi wa kĩama kĩĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka kwa kĩla meũweta kana mũtongoi ũũ waĩle kũkwatwa mbau nĩ kenda kwoseleela ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ũsakũanĩ wa mwaka wa 2027. Ndeto ii nĩ kwĩanana na mũyũmbe wa Kitui Irene Kasalu e mũamba na mũyũmbe wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi maũneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Kĩseveni Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ĩĩ. Na kĩama kya Wiper nĩkyo the third largest party in Kenya. Third largest party in Kenya. Na nũndũ Raila aendete kũretire, mũndũ ũla watiwa, the second person in command in Kenya, ũla ũkũkĩwa nĩ Ruto ta sumu, etawa Kalonzo wa Musyoka. Ũtweteela nde 2027 na Ruto, mũndũ kwa mũndũ. Mũndũ kwa kyaũ? O mũndũ kwa mũndũ. Myaka ya Raila kyo nũkwona nĩendie. Kwoou mũndũ ũla ũkũka kwosa kura syonthe 6.3 million ila sinaĩ sya Raila nĩ His Excellency Kalonzo wa Musyoka. Kwoou andũ maitũ mũikakw'e ngoo, mũikeka ata? Mwaka wa 2027, Kalonzo makaũngama ĩmwe, ũmũndũ ũmũndũ. Mena Ruto, na nĩtũkwosa ũsumbĩ. Sawa sawa? Ethĩwa ve mũndũ ũkatw'a kwa Ũkambanĩ, etawa Kalonzo wa Musyoka. Mwĩketele mũndũ ũsu. Angĩ nĩmaelesya kana ateti aa nĩmeyũmbanĩtye kwĩkala ngalĩko ya ũvinzani nĩ kenda kũmũtetea mwene nthĩ. Kwa Your Excellency, us as members of parliament, we are ready to lead the opposition. Na President Uhuru Kenyatta alituambia yeye atapeana uongozi. Jumanne atapeana uongozi. Lakini mwenye atapea uongozi, huyo siye weye atakuwa rais wake. Rais wake atakuwa mwingine. Alituambia hivyo. Na akatuambia tungoje. Walikuwa wanamtusi wakimwambia, "Oh, unga imeenda juu, mafuta imeenda juu." Tumupatie muda. Tuone hiyo unga atateremsha ifike pesa ngapi. Hiyo mafuta ya gari atateremsha ifike pesa ngapi? O kavindanĩ kau, Mũliungi nĩwavũthĩĩsya wendekethyo wa minista mũvĩanĩ wa ũtalii Najib Balala kana makamishona ana ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC na ala manaleanaa na mosũngĩo ma ũpresident nĩmaĩle kũtia wĩa. Oweta kana nĩmaũthi kũmatetea mbungenĩ o vamwe na ndongoi ingĩ sya Azimio One Kenya kũelesya kana makomishona aa nĩmo ngũmbaũ syoo. Mheshimiwa Najib Balala, nataka kukwambia hivi, juzi ulisema ya kwamba wale macommissioners wanne ambao walisema hawaungi mkono uamuzi wa Chebukati, wewe ulisema hao makomishona waende nyumbani. Sisi tutakuwa mbunge na Irene Kasalu na wengine wa chama ya Wiper na chama ya ODM na wengine Azimio, tukitetea hao macommissioners wanne. Those are our heroes. Na vile chama ya farmers, ile sijui farmer mgani anajiita chama ya farmer, ya mũndũ wa kũĩma, ati amepeleka petition bunge, ati anasema hao makomishona wanne waende nyumbani. Hiyo petition tutapinga kwa floor ya bunge. Kwa hivyo hao kule Ruto akisema Chebukati ni hero wake, hero wetu ni hao makomishona wanne. Mũliungi ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ ĩlikĩle na kũmetana ene nthĩ na nzaa kũelesya kana ekali ma Mwingi aingĩ nĩmavinyĩĩku mũno nĩ nzaa, o vala waelesya kana amwe ma ekali aa nĩmoĩtye mathayũ. Njaa imekuwa mingi. Pale mahali inaitwa Levoni, kuna mtoto ya shule amekufa kwa njaa. Pia mahali inaitwa Evusie Nduni, kuna mama amekufa kwa njaa. Kwa hivyo tunauliza Ruto, ukichukua usukani kule, ukumbuke ya kwamba watu ya Ukambani wanakufa na njaa, na wakikufa na njaa, tutakuwa na wewe 2027. Ngũripoti Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũitaanĩsya na ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi, ĩtina wa ũsakũani mũnene kũthela na nzama ya ũsakũani ya IEBC kũmũweta Ruto tawe mũsumbĩ, na ĩngĩ ĩtina wa koti wa Supreme kũkwata mbau ũtwi ũsu wa IEBC, vala mũsumbĩ mũsakũe William Ruto ũkwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa wa kelĩ ũkĩte. Yo nĩ kyaũ kĩkwĩthĩwa kĩkwatĩw'a kũendeea katĩ wa atongoi amwe ala manaĩ ngalĩkonĩ ya Azimio, kana ũnĩ wa ateti ma ngalĩko ya Azimio, na mũno Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Charity Ngilu, na ateti angĩ anene ma ngalĩko ĩsu ya Azimio, ũnĩ woo w'o ũilyĩ ata? Ĩkũlyo yĩĩ nũsũngĩwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Benjamin Mwaka nĩwe watũmbanĩsya ngewa. Ũnyuvani ũũ mũnene mũvĩtu, maũsũngĩo make ma mũthya na ũtw'ĩo wa mũthya vyũ wa Supreme Court ũla ũnaĩkĩĩthĩsye ũsumbĩ wa Doctor William Ruto nĩ ũmwe ũla ũnatiie ateti kauta me ndiwa sya kĩũteti, makinya ma ũnĩ woo kĩũteti matesĩkĩe nĩ mekũ. Ĩtina wa ngalĩ ya Azimio kũkwata mbanga kyalonĩ kya State House ũnĩ wa ũteti wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩ ũmwe yu wĩ mũisyonĩ mũnene. Mbee wa Azimio kũtumba nthĩ silikalĩ ya Azimio, Kalonzo anathĩtwe mwanya wa minista mũnene. Kwa Kalonzo yu vai kyenga, ateo kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei. We basically said that 5 years is a short time, and we are going to serve in opposition the best way we can, and we are ready. Nzikayonĩ sya Kalonzo kũtatĩthya ndatĩkanĩ sya mũthya kana nongi no aneene sukalĩ wa silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla ũtongoi wa mbunge ta spika mbungenĩ ya katĩ na ĩtina ĩla ya Senate, ineethela nesa ĩtina wa kumĩĩa nzĩanĩ kwa itumi ila ũtaneeweta. O na kũtw'ĩka anyanya make ma vakuvĩ nĩmanateteie ĩtambya yĩĩ, aatĩĩi ma mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba manawetie vai ũndũ o na ũmwe ũnaĩ avosa mũsakwa myanyanĩ ĩsu, nĩkwĩthĩwa nĩwaleile ĩvindanĩ ĩla Ruto amwendaa mathũkũme ĩmwe. Kalonzo nũwetie kana akakũnana ĩvinda na silikalĩ ya Ruto e ngalĩkonĩ ya ũlei vandũ va kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Na nĩtũmũadvise ithyĩ as NEC ta Wiper kana level yake ti ya ivĩla isu, na twasya there is no need for him to contest, nũndũ we have a better future. Actually, that position was available for him katika Kenya Kwanza, ĩte ya kwamba mbĩthya, but he rejected. And I can almost tell that even nthĩnĩ wa Mheshimiwa Kalonzo, he had a feeling that Ruto was going to win. Kulanĩ ii, Imũti ũla ũnaĩ ngavana wa Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu ate na wasya. Ngilu na ũla wakũlilw'e ndakatetee kĩvĩla kĩĩ kyake e na wĩkwatyo wa kũtw'ĩka minista silikalĩnĩ ya Azimio. Yu e kĩw'ũnĩ kĩvyũ, alilikana ũtetinĩ wake anamũkũnaa ĩvinda ngito mũsumbĩ mweũ Doctor William Ruto. Ngilu na Ruto mathũkũmie ĩmwe e minista silikalĩnĩ ya mbee ya Jubilee mwakanĩ wa 2013. Ateo kwa oyu mayumany'a mwĩw'a kũũ kũmwe. Tũyenda kũete BBI nĩ kenda tũkwate mbesa itwaĩwe andũ. Anaisye ndaketĩkĩla. Yu twesa ona oka na kamii, kwasya yu ĩndĩ lĩsai kamiinĩ, ngamũetee kĩndũ. Yaani kĩla mũndũ wĩ akili aĩle kũlea mũndũ na vinya mwingĩ mũno vyũ ũndũ vatonyeka. Ũthyũnĩ wa ũteti wa nthĩ nima, o metho onthe masyaĩĩsye makinya ma Raila Odinga. Ũw'o nĩ kana kalata kake yu ke mũisyonĩ. Raila na ũla ũnaĩ savalĩnĩ yake ya katano kũmantha ũsumbĩ yu o nake kĩvindunĩ. Myaka ĩngĩ ĩtano yũkĩte, eĩthĩwa na kĩvalũa kya kũtw'a sila kana akeethĩwa ĩleveni ĩngĩ kũmantha ũsumbĩ. O esĩ vai mũsumbĩ o na ũmwe vaa Kenya waasumbĩka taamu ũmwe kuma nthĩ yekwatĩa wĩyathi mbee wa myaka 50 mĩvĩtu. We will have an opposition in Kenya. There will be no handshake like the one we witnessed before that creates a mongrel of a government where nobody knows where the line is. That one will not happen. Ateti ma Wiper menda Raila athyũmũe na ayĩathimĩa Kalonzo kula ii ungu wa ngwatanĩo ya Azimio. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nĩwe waĩle nthĩ itiĩwa ũũngamĩi wa Azimio nĩ Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Aatĩĩi aingĩ ma Raila ala manaĩ silikalĩnĩ ya President wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta, maminista kauta ala manatangaasĩte sanzũ kũkwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa Raila Odinga, o namo oyu me kĩvindunĩ. Maminista nĩ Fred Matiang'i wa mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ, Keriako Tobiko mũvĩanĩ wa itheka, Joe Mucheru ũla ũnaĩ mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye na Peter Munya, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi. Tunataka kuhakikishia kwamba serikali iko sawa, nchi iko sawa na tuko tayari. Amwe moo ta minista wa kĩsomo Professor George Magoha nĩmeenda Ruto alika State House amalilikane kwa wendi wake. I am not looking for a job. That's one. You can take that to the bank. But if in his wisdom, the president-elect thought that I could even be half worthy to be considered, we would have a conversation with him. Ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, ateti aingĩ ala mataneekwata mbau ũteti wa Ruto nĩmanaũnũkiwe nĩ akũni ma kura. Aingĩ moo magavana ta Nderitu Mũrĩithi wa Laikipia, Francis Kimemia kauntinĩ ya Nyandarua, James Nyoro wa Kiambu, Lee Kinyanjui wa Nakuru na ayumbe manaĩ nguma ta Kanini Kega wa Kieni, Jeremiah Kioni wa Ndaragwa, Ngunjiri wa Mbugu wa Nyeri Town, mũyumbe wa tene wa Gatanga Peter Kenneth na mũyumbe mwolote Maina Kamanda, onthe yu me mũsyĩ. Ona mwandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata ma athũkũmi Francis Atwoli, ũla ũtanaĩkĩĩaa Ruto no atw'ĩke president, yu nũthambie metho na kũĩkĩĩthya yĩ ũteti nũnavĩndũkie. Hata nikaambia Wakenya mzoee sauti ya Raila. Sikujua nitarudi hapa nimwambie mzoee sauti ya William Samoei Ruto. Sasa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna cha kufanya, amechukua mama na baba, na ni lazima tumkubali. Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua makaĩthw'a kĩthitũ wa kelĩ ũkĩte kwambĩĩsya wĩa ta mũsumbĩ na mũnini wake nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte. Kĩvalũa kya mbee kyoo nĩ kũsakũa maminista eũ ma silikalĩ ya Kenya Kwanza, no kana kwambĩĩsya kũthũkũmĩthya manifesto yoo na ĩla yĩsĩkanĩe ta The Plan. Na nĩkyo ngwasya serikali ĩla yũkie, nĩ kenda tũdeliver andũ maitũ ma Masakũ, no lasima tũmanye ũndũ tũũthũkũma nayo. Ti sawa? Kana mbaitũ mwĩasya ata? Maũndũ asu maithelile. Ruto tyo wonengiwe kĩvĩla kya president. Nyie neeie maanzo makavalũke kwani ũũ. Ema twinae na agents, tunesa ũsinda kwani andũ. Ndilivoti ya ĩkumbĩ ya siasa Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ metawa maũndũ ma ũteti kana wenda siasa, na wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo. Lilikana kana ĩkũmbĩ ya siasa yĩthĩawa yu yĩkũkĩa mwendonĩ wa saa 2:30, na amina ũkũnengeleelya ma ũvoo. Kwoou wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kĩu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twamba kũthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaivika o myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye ũthũkũma Akenya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Aineenea kũya Maua kĩwanzanĩ kya Maua vala matwaĩĩsya kyathĩ kya kũtũnga mũvea, Ruto nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa ayĩkĩĩthya ĩkoani ya nthĩ ya Kenya nĩyaoleka. Katĩ wa maũndũ angĩ, Ruto eatĩanĩe na atongoi kĩvathũkany'o ma Kenya Kwanza, evo mũnini wake Rigathi Gachagua. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mũsumbĩ mũsakũe va nthĩ ĩno ya Kenya, William Ruto, aineena na ene nthĩ ma Kenya avikĩte ũthaithinĩ kũya kaũndĩnĩ ya Meru, nĩwaendeea na ũthingĩlĩĩla vata wa kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya. Aiweta kana mĩao mingĩ ya nthĩ ĩno ya Kenya ndĩnengete mwene nthĩ ũthasyo wa kũsyaĩthya kana kũia ilovia na ila itonya kũkĩlya nthĩ ĩno. Sheria ya Kenya kwa sasa haijatusaidia sana tuwe na akiba. We have a problem and a challenge of savings in the Republic of Kenya. We don't save, yet the Bible tells us that we should. You can never have an inheritance to leave to your children if you don't save. Ruto nĩwasya kana nĩ ĩvinda ya nthĩ ya Kenya kũmbany'a ilovia kwĩsĩla kotinĩ ũla umaw'a nĩ ene nthĩ kũtetheesya kwaĩlangya maũndũ ma kĩmaendeeo, ĩndĩ aweta no nginya vethĩwe na ũalyũku nthĩnĩ wa nzĩa ila itũmĩkaa kwosany'a koti wa mwene nthĩ. Imefika wakati we must save ili tuwe na pesa ya kuweza kuendesha mpango yetu ya maendeleo. Tayari nimeongelesha wale watu wa kutusaidia kukusanya ushuru, kwa sababu ile ushuru ndio itatusaidia kupeleka Kenya mbele, lakini haiwezi kutafutwa vile wanatafuta wakati huu. Vaasya kana iwango sya makoani vaa nthĩ ya Kenya nĩmaendee na kwongeleka kĩla mũthenya. Nĩ ĩvinda ya kũola kana kũũngamya makoani aa, na ũkatonyeka ethĩwa mwene nthĩ w'onthe akethĩwa ayĩva koti vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Ili tuweze kukomesha kukopa pesa, kwa sababu tumekopa sasa karibu inafika trilioni 10, na ni lazima tusimamishe. Na ili tuweze kusimamisha, lazima kila mmoja wetu, yule ambaye uko na biashara, tulipe ushuru. Ruto nĩwasya kana nũkũĩkĩĩthya kana nĩwatwaĩsya ũneenany'a na ĩkundi ya wosany'a wa koti vaa nthĩ ĩno ya Kenya kana KRA na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ ndanathĩnw'a na nzĩa ila syonthe syaĩle ũtũmĩka nthĩnĩ wa wosany'a wa koti nĩsyo syaatĩĩwa. Tumeambia watu wa Kenya Revenue Authority wajipange, wawache fujo, wawache kisirani, wawache, lazima waongee na Wakenya kwa utaratibu na kwa heshima, ili kila mmoja wetu alipe ushuru vile anavyopaswa. Nthĩnĩ wa mawatho make ala wĩthĩĩtwe ainenga ene nthĩ ma Kenya nthĩnĩ wa ĩvinda yake yonthe ya kwĩkũnĩa maleve na kũkĩlya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, easya kana no mĩvango ĩla ĩkwĩanĩw'a. Na ĩngĩ kũmakũlya ene nthĩ namo ala mavikĩa na kũkĩlw'a kũlilikana kũĩva koti kenda kũtetheesya kũkĩlangya nthĩ ĩno. Wakati tunatafuta pesa ya Hustlers Fund, kwa sababu lazima hawa mahustler tuwapatie pesa ili wafanye biashara, mimi nawauliza ninyi, tutapanga Hustlers Fund, na mkipata hiyo pesa mfanye biashara, mkumbuke kulipa ushuru, ndio muwe na pesa ya mwaka ujao, ndio tuongeze Hustlers Fund na tuweze kujisimamia kama watu wa taifa letu la Kenya. Ndeto ii syake syonthe iyongelwa ũito nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, aiweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene ti kwĩmanthĩa ivĩla, ĩndĩ nĩ kũkĩlya maũndũ ma kĩũtandĩthya na ma kĩũkwati vaa nthĩ ĩno ya Kenya isionĩ syonthe. Yale tumekubaliana ni mambo ya maana: bei ya kahawa, majani chai, maziwa, miraa, muguka. Hiyo ndiyo mambo ya maana. Hii ingine ya vyeo ni nyongeza tu ya kusukuma kazi. Vyeo atatupatia ndio tumsaidie, lakini mambo ya maana kati yetu na William Ruto, rais wetu wa tano, ni mambo ya bei ya vyakula. Gachagua nĩwaendeea na ũthingĩlĩĩla kana mo ta ene nthĩ ma isio sya kĩĩmanĩ kana Mount Kenya maina ũthũ na mũndũ, na kana mayaĩsa ũvũa mũndũ kĩũteti atendete ũvathũkanu nao, na kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũendeea na ũkwatany'a ene nthĩ onthe vaa Kenya. Huyu William Ruto, kiongozi wetu, rais wetu wa tano, si alitusaidia? Akasaidia Rais Uhuru Kenyatta na sisi, tukakuwa na maagano, tukakubaliana. Siku rais alitaka kuruka hiyo deal, tukamwambia, "Utaruka peke yako." Kwa sababu sisi ni waungwana na sisi ni Wakristo. Na sisi hatuwezi piga mtu hajakosea sisi. Sisi tukamwambia rais, "Hiyo ni haki yako, ni demokrasia. Kama unataka kuruka William Ruto, uruke peke yako." Sisi watu ya Mlima Kenya ni Wakristo, ni waungwana. Na sisi mambo ya kutumia watu vibaya hatuelewi na hatujui. Na kwa hivyo sisi tungetaka kusema, hata wale wachache walikuwa pande ile, akina Kiraitu Murungi wameanza kurudi, tumewakaribisha. Vilingi wa Mauvoo, nyie nĩ Toboni Mutisya. Vatialĩte mũthenya ũmwe Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩthwa kĩthitũ kya wĩa yu, maũndũ ma kũvangĩthya kyathĩ kĩu nĩmaĩlĩte, na vala ene nthĩ 60,000 mekwatĩwa kũvika kyathĩnĩ kĩu na atongoi 20 ma nthĩ kĩvathũkany'o. Kyathĩ kĩĩ kĩvanĩĩwe kwambĩĩa saa 4 sya kĩoko kũvika saa 8 sya mũthenya kĩwanzanĩ kya Kasarani. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Saa mavũthũ Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto avĩthye nĩ kenda oselele ũtongoi kuma vala ve Mũsumbĩ wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta, nake yu ndatw'ĩka Mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Mawalany'o onthe ma kũtwaĩĩsya kyathĩ kĩĩ nĩmaminũkĩlilw'e mbee wa wakelĩ kũvika. Kwĩanana na mwandĩki mũtĩnĩka maũndũnĩ ma ũsesei Karaja Kibicho, mĩvango yonthe nĩmeĩlĩ ayĩkĩthya mbee wa anene 20 kuma nthĩ kĩvathũkany'o nĩmaĩkĩĩthĩtye kũvika kũkũsĩa kyathĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kwa mũsumbĩ mweũ wa nthĩ ya Kenya, ĩla kĩvangĩwe kũtwaĩwa kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. The assumption of office committee, we are satisfied that the preparations in as far as the infrastructure is concerned is well on time, and we have confirmations from presidents and heads of states across Africa, that's totaling to 20 in number. Ĩngĩ Kibicho nĩwĩkĩthisye kana mbee wa Kenya 60,000 maketĩkĩlwa kũlika kĩwanzanĩ kĩĩ, vala kũlika kĩwanzanĩ kĩĩ nĩ kwambĩĩa saa 1 wa kĩoko. We expect Kenyans, the 60,000 of them, to start flowing in as early. We'll open this stadium at around 4 a.m. so that by 7 a.m. all are seated. Kibicho ĩngĩ nũwetie kana mũuo nĩmwĩkĩthye kĩwanzanĩ kĩĩ, aiweta mbee wa asikalĩ 10,000 makethĩwa malũmĩlĩlye mũuo nthĩnĩ na nza wa kĩwanza kĩĩ. Kwĩanana na katiba, William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maĩlĩte oya kĩthitũ kya wĩa kuma saa 4 mbaka saa 8, ila nĩsyo saa ila syĩtĩkĩlĩtw'e kĩ-mĩao. Kĩthitũ kĩĩ kyaĩlĩte ũnenganwa nĩ mũandĩki wa maũndũ ma koti vaa Kenya, ũla nĩwe Ann Amadi, ungu wa ũsyaĩĩsya wa mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ekwatĩwe kũvika kyathĩnĩ kĩĩ nĩ kenda kũnengelanĩlya ũtongoi kwa silikalĩ nzaũ, na ĩndĩ aikũna ũsaluti ya mũthya vyũ ta mũsumbĩ nĩ ita sya vaa Kenya, vala vu ĩtina nthĩnĩ wa mĩtandao ũneena aweta we akanengelanĩlya ũtongoi athekete, ĩndĩ mũtongoi wake ũla ũkwĩkala ngoonĩ yake nĩ Raila Amolo Odinga, kĩndũ kĩla kĩnaseng'isye Akenya aingĩ nĩkĩ mũsumbĩ wĩnũkĩte waweta ũũ. So I salute each and every one of you, ladies and gentlemen, for your commitment and dedication to duty, your selfless service to our country, and I ask that you remain steadfast and support the incoming administration, just like you have supported my administration and that of my predecessors. Muombee rais wetu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hata katika nafasi hii ya transition, kwa sababu ndiye atasimamia mambo haya ya transition. Mungu amsaidie, ampatie hekima, ndio tuweze kuwa na transition ambaye haina matatizo, transition ambayo itakuwa ya amani, ndio Kenya iweze kwenda mbele vile sisi wote tunavyopenda. Na hata wakati anaenda kuchukua nafasi yake ya kupumzika, pia Mungu aweze kumsaidia ili aweze kuishi maisha mazuri, kwa sababu tuko na desturi kama Wakenya ya kwamba kila rais ambaye anastaafu, anastaafu kwa heshima na anastaafu akipatiwa heshima na Wakenya, na hivyo ndivyo itakavyokuwa na rais wetu Uhuru Kenyatta wakati ataenda kustaafu. Atakuwa na heshima, atakuwa na mahali pake kama kiongozi ambaye alitusaidia katika taifa letu la Kenya kama rais. Na niseme rais wetu Uhuru Kenyatta, tunamwalika kwa heshima. Hatuna maneno na yeye. Yeye atapata heshima yake akistaafu. Tumechukua nafasi hii kumwalika Kasarani akuje apeane uongozi mchana, watu wakiangalia, alafu aende nyumbani apumzike. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Memba wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na ĩngĩ ũla ũnatwĩe MCA wa Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua Titus Kaloki nĩwakũlya atongoi onthe ma Ũkamba ala me ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza na ĩla nĩyo yĩ na silikalĩ nene yu maiketĩkĩle kũete ngusanĩsyo kana kũvuana ngũa mũkwa ene. Kaloki nĩwaweta e vo ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Ephraim Mutua, matũmĩe ĩvuso ya kwĩtha silikalĩnĩ na kwaĩlya mbaĩ ya Mũkamba. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Maũndũ ma kĩũteti maendee na kwĩvanga, na Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto eteelete kwĩthwa kĩthitũ wa kelĩ wa kyumwanĩ kĩĩ kyũkĩte. Titus Kaloki emenda atongoi onthe ala me ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza maiketĩkĩle kũvatunga ngusanĩsyo, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe nĩmaũtethya mwene nthĩ, na mũno mũno atongoi ala matongoesye ĩlembeta ya Ũkamba. Na ala ma kaũ tũtwĩe tũkitana, o twakomanĩa kambi na tũikwatya kaũ. Akamba ala maendie ũkomanĩa Kenya Kwanza, mboya yakwa na wendi wakwa, tafadhali tũkwatane na tũineena na wasya ũmwe, na tũieka kwĩyenda. Na ĩndĩ kala kangĩ nĩ kaa o andũ kũvingũa syama. Mũndũ avingũe kyama kĩtw'ĩke kya mbaĩ ya Mũkamba, kana kya mbaĩ yonthe na kĩivingũa. Wĩa wa kũvingũa kyama kĩtw'ĩke ta kyama kya mũndũ ũmwe, mũndũ akaenda ũnegotiatie weka, kĩu ũtũtwaa vandũ. Vaa nĩwoneka aimũkatha mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na ĩngĩ ũla etw'e ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, aiweta kana matambya ala Mutua wĩthĩĩtwe ayoswa ma kĩũteti nĩ maunĩko kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, na nĩwaĩlu atongoi onthe mailembete Ũkamba makatũngĩanĩa mesilya vamwe kwa ũunĩko wa mbaĩ ĩno. It was the best move weekie ya kũthi join Kenya Kwanza, ĩtina wa kũ face frustrations kũya kwa Azimio, nyie naĩ ũmwe katĩ ka andũ ala twonekaa ta tũtesĩ kĩla twĩkwetye, ĩla twonekie Karen tũisaini mathangũ naku na Mheshimiwa Ruto, na ndimũtũngĩa mũvea ngavana witũ nĩkwĩthĩwa ve kĩndũ tũtavasya atwĩaa we ndaasindwa in any election. Eetie ya Kibaki mara elĩ masinda. Eetie yake asinda mara elĩ. Na yu eetie Ruto na asinda. Twenda ũmwĩa kana Akamba ala angĩ onthe tũkwatane na ũsumbĩ ũla ũkie tũlikye Mũkamba nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto. Mbaĩ ya Mũkamba ndĩkatiwe nza. Na ithyĩ nĩtwasya kana kwĩsĩla ũtongoinĩ wa Mutua na ũtongoinĩ wa Mheshimiwa Ruto, nĩtũkwata Mutua mbau, nĩtũkwata Ruto mbau. Nĩmwenda Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kũthũkũma nesa ĩngĩ, nĩwenda atongoi aa me ungu wa ngwatanĩo ĩno ya Kenya Kwanza, na mũno mũno ala maumĩte isionĩ sya Ũkamba, kũĩkĩĩthya kana ve na myanya manewa kũtetheesya mbaĩ ĩno kana kũmyũkĩlya. Na twĩmũkũlya namo Akamba maitũ ama place kũndũ kũseo ala me silikalĩnĩ ũsu manengwe position. Nake Mheshimiwa Ruto pia athũkũme nesa vyũ, atie legacy ya kwĩmbwa asakuwe na myaka mĩnini, na athũkũma mwene nthĩ, na athũkũma nthĩ ĩno amĩsongye mbee. Nthĩ ĩno yĩnavota maimanĩ maingĩ, makoaninĩ. Mwene nthĩ nake ayendekethya kũtongoew'a nesa nĩwamwenda Mũsumbĩ ũũ William Ruto nake kũveta mĩvaka yonthe ya kĩmbaĩ. Kĩlonĩ kya kũsya kana vai mbaĩ ĩnavikĩa na ũvathũlwa nthĩnĩ wa ũtongoi mweũ ũla ũkwĩkwatĩw'a kwambĩĩa Wakelĩ wa kyumwa kĩĩ kyũkĩte. Asisye, mwene nthĩ nũkũũmĩa, atie legacy ya kũthũkũma nesa na kũ unite all the communities, ate kũbagũa na ate kwasya nĩthũkũma noo kana ndithũkũma noo. Na tikũlya ala angĩ matiiwe nza namo malike silikalĩnĩ, nĩ kana tũneena wasya ũmwe. Na mboya atongoi ala malikile Kenya Kwanza, mũsumbĩ amina kũĩthw'a kĩthitũ na amina kwĩela ovisinĩ, mekale nthĩ, mbaĩ ya Mũkamba ĩmanthĩwe slots. Tuwe ũũ nĩ cabinet wa kyaũ, ũũ nĩ cabinet wa kyaũ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Kaloki nĩwamenda atongoi onthe ala mavikie na ũsakũa, na mũno vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, kũveta ngusanĩsyo syonthe kana mĩvaka ĩla yĩthĩĩtwe vo ĩvindanĩ ya ũteti na kwosa mwanya kũtũmĩa ĩvinda ĩla yĩvo kũthũkũma mwene nthĩ. Asyai ala moosie kĩvĩla, ũla ndiĩie kĩvĩla, na ala angĩ moosie ivĩla ila ingĩ moosie kũla masindie, nĩenda kũma wish all the best, na ndimea kĩvĩla is not about kũsakũa, it's about, na ti kwĩtwa mheshimiwa, nĩ kũthũkũma mwene nthĩ na kũtia legacy. Syĩndũ ila tũtiie kana itiwe na aheshimiwa ala matiie mathũkũma nesa, iikanangwe, kana ila siasa sya kana kĩĩ kĩnaĩ kya ng'anya ndiendeesya. Isu nĩ mbesa sya silikalĩ syĩ vu nthĩnĩ wa bado nĩ project ĩnatiwe nĩ mheshimiwa ũngĩ. Isu nĩ mbesa wa drain into the river, na iikatethya mwene nthĩ ĩngĩ. Na ala namo masindiwe nĩ ivĩla, tũmbe siasa kando. Na ala masindie, tũmbe siasa kando yu, tũlike nthĩ tũthũkũme mwene nthĩ. Na neekĩa syĩw'ũ na ikwĩpĩe borehole 11, imwe nĩsiũthũkũma, imwe nĩsyathũkie. Lakini nĩkũlya silikalĩ ĩla yũkie ya Her Excellency Honorable Wavinya Ndeti, a revive kana a reactivate borehole ila manangĩku syonthe siendee na ũthũkũma. Nĩnatonyie ĩmwe mpya ita exist ya ta Kakutha. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya ĩtũnengae ĩvuso twose ũthyũmũo ũngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Akenya nĩmatw'ĩkie critics, lakini ona waseũvya kĩndũ kĩseo, nĩmeũkũtavya. Nĩyavĩndũkie kũũ. Twĩkanene isu. Kanisa mainyuma matiwang'ane. Mbomu kubwa ni kanivuli mwana Ilovi. Weteele ande vasituo kaka. Nimesema kanisa. Ndikola sipaki. Nakomana na mwana aza wĩtawa Kĩthoma. I Mombasa. Saizi ona koni. Anaweza wa kwa Bisema. Hapana. Asi. Ningi na naite ya bui. Tondũ Yesũ wameaĩe atũme, endai nthĩ yonthe mũkanyaĩĩkye ũla ũvoo mũseo. Voyea makanisa, na Akamba nĩmũvoyeaa mũno, itũakya ndũmũvoyea. Open talent. Now engineering is passion professional. Unaelewa? Nyina nendete vuna attitude ya hiyo na my mother kana. No, sawa. Indi si. Amũkomete. Amũkai. Amũkomete. Amũka. Mwini mũseo no nginya ethe e mũkĩi wa Ngai. Mũkĩi? Totally mũkĩi. Mũkĩi wa Ngai, vyũ. Nũndũ ngũthitathita na kũlya yĩ. Nũndũ ndekũkenga. Kũni nĩmanyie ĩso. Ngai no ũkũvundĩasya syĩndũ that show you that it's not about you, it's about him being glorified. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaumene yu, na ĩvia yĩkeenda jinsi ya ũthatu isu to positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩkanaesya nyie ikakwete. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata. Ndakũtũka kuma January mpaka December twathata. Ona mũthanga wa mbolela, ene Biblia ĩtwĩanĩte na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ũkwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana onasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte. Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩĩkũaa, stereotypes isu syaĩe. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto nĩyakũlw'a yoselele ũtongoi, yoselela ũtongoi wa kelĩ kyumwa tũendete kũkunĩkĩla mũno maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Kitui. Ũu waneenwa nĩ mwalimũ ũthyũmũĩe wĩa Joseph Mũtati Mbwĩka, vala aineena na Mũtongoi TV waweta kana kaunti ya Kitui yĩna ũvungũlu wa alimũ masukulunĩ maingĩ, kĩndũ kĩla kĩtumĩte maũndũ ma kĩsomo matiwa na ĩtina mũno kauntinĩ ĩsu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kavindanĩ kaa weteelete kwĩthwa kĩthito kya kwambĩĩsya kũthũkũma mwene nthĩ vamwe na silikalĩ yake, ene nthĩ no maendee na kumĩlya amwe ma mawĩa ala mũsumbĩ ũũ waĩle kũthĩnĩkĩa kwa mĩtũkĩ oseleele ovisi wa mwene nthĩ. Joseph Mũtati Mbwĩka, na ũla nĩ mwalimũ mũnene wa tene wathyũmũĩe wĩa, nĩwamwenda mũsumbĩ ũũ kũthĩnĩkĩa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, kwa kĩla waweta kana masukulu maingĩ vaa kauntinĩ ya Kitui methĩĩtwe mate na alimũ ma kwĩana, kĩndũ kĩla kĩetete ũvalũku mũnene wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui na kũnenge asyai ũnyamao mũnene wa kũandĩka alimũ. Joseph nĩwaweta kana masukulu maingĩ mayĩ na alimũ, na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaĩle kũnenge kĩsomo, na mũno mũno vaa kauntinĩ ya Kitui mwanya wa mbee wa ũthũkũmi wayo. Kyakwa kĩla ngwenda kũneena nĩkĩ, ũndũ wa mbee nĩ ũkosevu wa alimũ. Alimũ maingĩ vaa Kitui twĩ na ũvungu, twĩ na ũnyivu wa alimũ, na alimũ ala tũkwetewe vaa Kitui twetewe namba nene, namba syana sitũ ila syauma college ikwandĩkwa syĩtwawa nza, na myanya ya Kitui ĩkĩnengwa alimũ kuma nza, kuma counties ingĩ. Kavindanĩ kau, Joseph nĩwaweta kana kwĩ na ũtalo mũnene wa alimũ ala maminĩte masomo ma walimũ vaa kauntinĩ ya Kitui, na nĩmayavikĩa na kũandĩkwa ayenda silikalĩ kũmanenge mwanya ũsu na kũmaandĩka nĩ kenda kusũsya myanya ya alimũ masukulunĩ ma kaunti ya Kitui. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ nĩ kenda syana sitũ ila syamina college syandĩkwe na ikwetwe vaa Kitui. Ũndũ wa kelĩ ũla ngwenda kũweta nĩ ũũ, mwisho alimũ ala maumie college ma Kitui maandĩkiwe mwaka wa 2015. Lakini saa hii mũthenya ũũ nĩngũseng'a nĩkwĩthĩa alimũ twetewe even ma 2020, ma 2018 kuma nza, na maitũ me vaa kuma ma 2015. Kwoou nĩngũkũlasya silikalĩ ĩtonye ũla vatonyeka ĩtũandĩkĩe syana ino. O na yu vau nĩwamyenda silikalĩ kũsisya ndĩvi sya alimũ ala mathũkũmĩie silikalĩ na mathũmũĩa wĩa na mayakwata ndĩvi isu kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte, vala aweta amwe ma alimũ na ala mathũmũĩe wĩa ta mataakwata ndĩvi isu ayenda silikalĩ ya Kenya Kwanza yoseleele ũtongoi ĩthĩnĩkĩe vata ũsu. Andũ ala mamina kũritaya, kwanĩsya na Musila Bill, mũndũ aritaya nĩwaĩle kũĩvwa mbesa syake ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Na ethĩa ndanamba kũĩvwa nĩwanaĩ mũthũkũmi wa silikalĩ, nĩwaĩle kũendeea na kũĩvwa mũsaala mpaka ĩla pension yũka. Lakini kyu kĩyeekwa nĩ silikalĩ. Alimũ aingĩ nĩmaũkw'a nĩ thĩna, na athũkũmi ma silikalĩ nĩmaũkw'a nĩ thĩna, nũndũ mbesa isu nikwĩkala ĩvinda yaasa mũno. Angĩ syana syoo ikavikĩa kuma sukulu. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ ĩla yĩvo yu ĩkwĩthĩa ĩtongoswe nĩ Ruto, ĩsisye mũndũ o retire, wĩthĩe mbesa syake nĩsyaĩvwa. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Kabwere Nguthu, na ũla wĩthĩĩtwe ayatĩanĩa na ilovia sya ũmwe wa mũsyĩ wake na ũla wathũmũĩe wĩa, vala waweta ĩseso yĩtaĩkuĩte ĩvinda yĩasa mũno na kũtũmĩa ilovia mbingĩ ayatĩanĩa na ndĩvi isu. Wamina kũritaya, nĩwĩkalĩlwaa mbesa syaku, o na angĩ makakw'a mataikwatĩte ila benefits waĩlĩte kũkwata kuma kwa serikali ta pension. Na andũ nĩmekalasw'a mũno. Na ngĩnengane ngelekany'o, ta oyu nĩendee na kũatĩanĩa na mbesa sya mũthonua, eetwa defendant wake, na mbesa isu nĩnĩsumbũĩtwe nĩsyo mũno, mpaka kĩveti ũkesa kwĩthĩa o na nĩkĩkũĩte, ũkesa kwĩthĩa nĩkĩtonya kwĩsa kũtia mbesa isu, na syatiwa syĩ benefit anybody, kana syĩ benefit mũndũ yeyote katika that family. Ĩngĩ nĩwaweta kũselewa kwa ndĩvi ii nĩkũtumĩtwe amwe ma ene nthĩ matesa ũtetheka na ilovia isu kwa kĩla waweta. Amwe matiawa nĩ thayũ matakwata ilovia isu sya ũthũmũa, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩ ngalama nene kwa andũ ma mũsyĩ kũatĩanĩa na ilovia isu. Yu oyu nĩsyamina vakuvĩ myaka 3 kana 5 nĩsembanĩtye na mbesa isu, na kũka kũvika suo syaamba kwoneka. Na no kĩndũ kyaĩlĩte kwĩthĩa wathi o kũya kwa pensions, kyaĩlĩte kũthũkũmwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Kwoou nĩngũkũlasya serikali ĩsisye wĩse kwĩthĩa nĩyasisya maũndũ asu ma pension. Pension nĩ mũndũ ũla ũnengawe pension nĩ mũndũ ũla ũthũkũmĩe serikali myaka yake kana vinya wake w'onthe ũkathelela vau, na nĩwaĩlĩte o kwongelawa pension kana yĩ reviewiwa, ĩkasisasw'a nĩ kenda ũkesa kwĩthĩa nĩethwa na nyongeza ĩvinda kwa ĩvinda. Nũndũ naasya mwisyo mũndũ ũla president ũla wa reviewie pension no Kibaki, Na kuma ĩvinda ya Kĩbakĩ kwa kũvika suo twĩ na myaka vakuvĩ 10 na kĩndũ. Na nĩ twaĩlĩte kũsyaasw'a yĩreviewa from time to time. Nũkwĩsa kwĩthĩa maisha no maendeea nesa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩvindanĩ yĩĩ syĩko sya kwĩyumya thayũ syĩendee na kwĩkinyĩa mũno na kwongeleka katĩ wa andũ ma myaka kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, ve na vata mũnene kwa mĩvĩa ya silikalĩ ĩla ĩkonetw'e kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ kwa mĩtũkĩ, na ĩngĩ kũlũnga mĩao ĩla ĩkonetye kwĩyumya thayũ na kũveta wia kwa ene nthĩ kwĩkĩwa mbĩnĩ matata kwĩyumya thayũ. Ũu nĩ kwĩanana na avisaa ũmwe, Zahra Njoki, kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ya amũika ya kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlaa amũika, na mũno kwingĩvĩwa nĩ mesilya kana depression, ũla ĩngĩ wenda asyai kũtwaĩĩsya ũneenany'a na syana syoo sya amũika vandũ va kwĩthĩwa na kelele ila methĩwa maivĩtũkana. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Decriminalize suicide. Decriminalize suicide. Kwĩanana na ũkunĩkĩli wa mũvea wa ũima wa mwĩĩ ndunianĩ, WHO, nĩ kana ikw'ũ mbee wa 703,000 kĩla mwaka syumanĩtwe na ene nthĩ kwĩyumya thayũ, vala vaa nthĩ ya Kenya ikw'ũ isu syĩthĩawa syĩ 408. Creating hope through action. Nĩ kumanwa na wongeleku ũũ wa ũtalo wa ene nthĩ ala meyumasya thayũ, vala yu mĩvea kĩvathũkany'o kuma kona syonthe vaa nthĩ ya Kenya yĩendee na kunya wĩtano kwa silikalĩ kwosa ũndũ ũsu na ũito, na kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmeethĩwa maineenanw'a namo mavinda kũthi ala angĩ, na ĩngĩ mĩao ĩla ĩkonetye kwĩyumya thayũ kwĩsw'a ĩngĩ, nũndũ amũika aingĩ nĩmethĩĩtwe me na wia wa kũneenanĩsya ũndũ ũũ mavindanĩ ala mekũmbĩlwa nĩ wingĩ wa mesilya kana depression. Comes from the cost of living is one thing that will pressure someone to get the suicidal ideations. Two, we have the mental health issues that exist. So those, I think those are the two things, plus stigma, which is so high. Nikiwa na shida siwezi ambia mtu, ama nikiwa na shida nikisema labda najifanya, ama sisi wote tuko na shida, kwa hivyo unaambia nani akusaidie na shida yako? So we're trying to also create awareness that stigma stops and we decriminalize suicide, because if it's decriminalized, people are wako able kuongelelea hiyo story, but kama it's a criminal offense, hakuna mtu atajisema ati I have suicidal ideations. So yeah, we are trying to create awareness on that. Ĩngĩ, kwĩanana na ene syanda mũveanĩ ũũ ũte wa kĩsilikalĩ, nĩ kana asyai nĩmaĩlĩte etha maikwatĩanĩa na syana syoo ila syĩ masukulunĩ, mĩsyĩnĩ, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kwĩtha maineenanĩsya mavata me kĩvathũkany'o ĩvindanĩ ene nthĩ aingĩ maendee na ũsũnzũmwa nĩ mathĩna ma kĩũkwati. Many cases of people who are dying by suicide is people who feel they're isolated, they're alone, they don't have anyone to rely with, they don't have anyone to speak with, they don't have that family connection is no longer there, that community knowing I can go talk to someone when I have a problem. Another thing is decriminalizing suicide so that people can speak up, because the more everybody knows it's a criminal offense, when I go talk to someone about suicide ideation and even suicide attempt, I know I will end up in jail. So that law needs to be criminalized for people to speak up. Another part is the more conversation we have around mental health, the more we talk about and communicate it is okay not to be okay. Zara elesya kana amũika aingĩ maendee na ũthĩna mũno mavithĩte mathĩna moo ala maendee na ũmekũmbĩla. Aingĩ moo maendee na ũsũnzũmwa nĩ mesilya vala yũkwenda silikalĩ ya katĩ na mĩvĩa ĩngĩ kwĩsya mĩao ĩsu nĩ kenda kũtangĩĩa mathayũ ma amũika ala aingĩ moo me mũisyonĩ wa kwĩyumya thayũ. How you feel right now, you're not going to feel it the next, what, 1 hour, 2 hours, 3 hours. So just be kind to yourself. And if you feel that way, seek help. There's no shame in asking for help. There's no shame in going to see a therapist, a psychiatrist. There's no shame in that. It's just like any other condition, honestly. If you're sick with malaria, you go to the hospital. And being suicidal, it's okay, but just be kind to yourself. There's so much more to live for, you know? Feelings are temporary. How you feel right now, you're not going to feel it again. So just be kind and be patient with yourself. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Woman Rep wa kaunti ya Kwale, Fatuma Masito, nĩwathana kũvikya mũtalatala mbungenĩ ũla ũkwĩthĩwa ũyendekethya andũ ma mĩsyĩ ĩla ĩtetonya mavikĩĩe na kũnewa ũiiti kana cover maitũmĩa kaadi sya NHIF. Fatuma nĩwaweta kana mũtalatala ũũ ndeũtwaa mbungenĩ nĩ kana kũuna ene nthĩ ma kaunti ya Kwale oka, ĩndĩ Kenya yonthe. Na cha msingi mimi ningetoa wito tu kwa wabunge wenzangu katika bunge la kitaifa, tuweze kuweka policy ambayo mimi nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu. Tunajua kuna universal health care, lakini lazima kuwe na policy kabambe ya kuweza kudhibiti njia ya matibabu. Tunaona sasa kama Hamisi Mwarahani amekuwa mgonjwa, ametoka katika jamii maskini, hakuna pesa, lakini akifika hospitali lazima anatakikana alipie matibabu yale, hana chochote, hata pesa ya chakula yenyewe ni shida, alafu unamwambia aende operation ya 100,000 kuendelea mbele, inakuwa ngumu kwa jamii kama hizo. So lazima tupeleke policy, na mimi niko tayari kuleta mswada au policy ya kuweza kucurb zile jamii maskini wawezeshwe kimatibabu, iwe akifika anaweza kupata picha, anaweza kufanyiwa matibabu ya hali ya juu ambayo mtu mwingine angekuwa amekwenda hospitali kama Aga Khan angekuwa amefanyiwa. Lakini hospitali zetu za serikali hawawezi kusimamia matibabu zile katika ile universal health care. Kwa kusema ukweli, sasa ni mimi nichukue mwelekeo, ni twende tukae na gavana, na gavana wa Kwale ni mwanamke, na sisi wanawake ndio tunajua hii sekta ya upande wa afya ndio watu wakuu ambao tumeathirika sana. Mama, mtoto, okay, baba yumo, lakini sasa mzigo wote unarudi kwa mwanamke. Mama ndio anajua ule uchungu wote. Tukae na yeye tuone, tupate. Kuna madaktari muhimu sana katika ile hospitali yetu ya rufaa ya Msambweni au ya Kwale, wanatakikana wawe pale. Na sasa hivi nimeona kumbe ni umuhimu sana kuwa na huyo spinal surgeon aweko pale na wengineo wengi. Sisi kama wanawake katika bunge la kitaifa, pia tunataka kupeleka mswada tuweze kuongezewa zile pesa zetu za maendeleo ambazo ni za kutumia, kwa sababu nikiangalia saa hizi watu wengi watakuja kwa mama, wanakimbilia mama, wanajua mama ndio mwokozi, mama ndio mwenye huruma. Amepita wanaume wangapi hakuenda kuomba msaada, lakini alikuja moja kwa moja kwa mama, akajua huyu ni mama na anaweza kunisaidia. Lakini ile pesa tunapata, tunapata ni peanut. Nikipatiwa milioni 20 kwa mwaka wa kifedha, milioni 20, mimi nina constituency nne, maeneo bunge manne. Mbunge wa constituency anapata milioni 100 plus, ako na eneo bunge moja. Sasa mimi nitakwenda nikawa nitakuwa na cases kama hizi mara hiyo sehemu yote hiyo. Sasa kwa ule mfuko tunaopatiwa ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo ningeomba wanawake wenzangu tuweze kuomba tuongezewe ule mgao wetu wa wakina mama. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kũendany'a nakwa. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo mevo, aandĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Yu nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo wa Kĩthũku nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩkũendeea kyumwa kyaĩlĩte. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tiwa nesa.